Baik saudara-saudara, oke, bersama kita lagi mancing mania ya. Kali ini kita mancing di pantai mana nih Pak Eko? Pantai Komodo. Oke, Pantai Komodo. Kita lihat dulu umpannya pakai apa ini? Cacing. Cacing. Oke, kambangannya pakai apa ini Pak Eko? Kayu. Kayu apa ini Pak Eko? Kayu dong pohong. Oke, terus ini senar atau tali atau apa ini Pak Eko? Pakai seadanya. Rapia. Oh, pakai rapia. Iya, Oh rapia. ya. Terus ini jorannya pakai apa ini jorannya? Ini pohon. Pohon. Oh, pohon pung. Oh, wah, iya. mantap Iya. ini. Ini Oke. 1 ton kuat atau 1 ton kuat? 1 ton kuat ya? Kuat. Oke. Dicoba. Coba Oke. dulu. Kita lihat bersama-sama saudara-saudara. Iya, kambangan sudah ditaruh di kolam. Kita lihat. Lah. Wow, dan akhirnya ikan 2 ton terangkat saudara-saudara. Alhamdulillah. Wow, ini ikan apa ini Pak Eko? Ini, kalau nggak salah ini red devil. Red Devil. Iya, Wah, iya. Mantap sekali Pak Eko. Kita rilis. Oh, Kita dirilis ya. Ya, Kita rilis. soalnya ikannya baru 2 ton, kita Ya. nunggu 10 ton ya Pak Eko ya. Siap. Oke, Kita Pak rilis. Eko. Oke, Rilis. siap.